Selamat kitai betemu baru baka ke selama ba ensera Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Kitai tu nyau datai ba tusun ti ke semilan. Ba ujung tusun ti ke lapan kita udah ninga ke Menteri Adi tu madah kediri ka nuchi kandang chapi Satung Atung. Kandang chapi nya naka iya pengamah-amah lalu chapi Satung Atung nya tadi ukai mimit-mimit. Kena ne nyau ribu iya kini. Bala kuli iya udah suah ka nuchi kandang chapi nya tadi. Tang enda kala ulih mengkang kamah belama. Kitai nemu tai chapi neh. Au. Nyadi lebuh Menteri Adi madah kediri ka nuchi kandang chapi iya nya ngagai Satung Atung, Dia satu atung nya tadi lalu nanya iya kati ku iya ka nuchi kandang chapi nya. Tuchi iya kediri ka tau ke iya nya bisi mai orang. Nyadi dia deh menteri adi tadi lalu madah ke iya, iya ka nuchi nya kediri nadai mai orang. Nya alai ari nya tadi, Datu Atuong tu tak ngenung iya ninga Menteri Adi tu ka nuchi nya kediri. Anang ke iya nya siku aja, kuli iya beratus-ratus siku udah nguji nuchi kandang chapi nya tadi tang meh enda kala mujur. Mengkang kamah baka ke bedau dituchi iya ga nyu bebau. Dia satu atung berunding dalam ati iya din tu kediri iya aja deka nuchi kandang chapi nya dini iya kereja ke pengawa nya kediri pia ku runding ati satu atung tu tadi. Udah nya iya alu bejaku ku iya. Ninga menteri adi nya majak ka nuchi nya. Ba raya meh orang bujang. Nama upah nuan dah. Ti nuan tetuchi ke nya uji padah ka aku, pia ku iya. Udah nya menteri adi tadi lalu madah ke utai teku ati iya. Enti nyema pengawa nya tembu ila ulih dikereja aku satu atung, aku minta nuan meri aku sebagi ari sepuluh bagi semua penyampau jelu chapi ke bisi nuan nya. Nih, pia ko Menteri Adi madah ka satu atung nya tadi. Nyadi satu atung tu orang kikir. Nemu reti jaku kikir kita kita ke diatu. Kikir tu nya orang ke rangka. Jaku baru diatu nya orang ke luki tau pedis ka meri orang utai. Ngejadi pia ku nya. Rangka enggau orang. Lalu pia mega rangka enggau iya empu. Lebuh iya ninga utai ke dipinta Menteri Adi tadi, iya lalu berunding kediri enda berani meri upah nyampau nya. Udah nya satu atung berunding baru ga iya. Nyadi kenu ku ati iya, enda patut iya tu kereja ke pengawa nya dalam sehari. Nya ga baka pemayuh kuli aku ke udah nguji meresi iya lalu nyentuk ke sehari tu pan mengkang meh kandang tu enda beresi agi bebau agi kamah. Pia ko nama tadi satu atung tu berunding dalam ati iya. Nyuka puas iya tadi kira ke iya udah mutus ati meh dalam ati din tu eh ko iya tetap enda iya ulih nuchi tu. Udah nya tadi dah, iya perlu nyanggup sereta deka meri Menteri Adi upah nyampau ke dipinta iya nya tadi. Sebagi ari sepuluh bagi chapi nya empu iya. Udah ku madah dulu agi enda ni pemayuh nya ti iya nyepulai ke ngagai pemayuh chapi nya tadi. Reti nya enti iya sepuluh iku chapi siko empu menteri adi enti iya seratus nya tadi sepuluh empu iya enti iya seribu seratus iku chapi nya empu menteri adi tu tadi. Baka nya ku iya oh. Awak kita nya terus terang dalam ati kita din nama reti utai ke sebagi ari sepuluh bagi. Aaa setuju meh Datuk Atung tadi nitihka pinta Menteri Adi nya. Lalu nyanggup meh iya ka meri Menteri Adi tadi upah nyampau ke dipinta nya. Udah nya tadi, Menteri Adi lalu minta anak satu Atung ke benama Jali Bekaki Pala Kuta, Bujang Umbang Kayu Senaga nyadi saksi. Besaksika semaya iya enggau apai iya pasal upah ti dikerandauka sida iya nya tadi. Udah nya iya lalu mai jali tu meresa kandang chapi nya. Datai dia da peda iya amat kamah bendar sereta jai bau. Nyadi lebuh nya semua chapi satu atung tu Nyau bejalai ngiga pemakai ngulam da padang din. Mina bisi siku dua mega nya dia bisi ayan dia ba utai ke kamah nya tadi. Aa udah iya meresa kandang chapi nya iya perlu duduk atas batu sigi. Berunding kakal da kena iya nuchi kandang chapi nya dalam sehari aja. Iya nemu pengawa ti deka dikereja iya nya ukai utai mudah, lalu nya ti mina arapka pengering tulang tentu enda ulih kereja nya. Tambah ga kereja nya enda tau enda abis dalam sehari aja. Lebuh iya duduk berunding atas batu nya iya lalu malik peda ka sungai dua iti, siti ari kiba lalu siti ari kanan. Reti nya tadi, kandang chapi nya kena kepit sungai dua iti nya. Ai sungai nya dipeda iya deras amat rarat kili. Nya alai, udah nya Menteri Adil tulih ke runding iya. Iya berunding kediri deka mindah karung sungai dua iti nya tadi kena neruju Semua tai chapi dalam kandang sida iya tadi. Lebuh nya hari nya malam nya alai iya lalu mulai kediri iya ngagai rumah bala kuli satu atung. Lalu bemalam dia meh iya. Tang iya enda berandau lama enggau sida laban iya udah lelak bekau ke bejalai sehari-hari nya tadi ari menua Bebendang Aur Tulang ngagai menua Batu Tangkal 11 menua Satung-Atung. Aa pagi siti lebuh hari nyau tawas semua chapi pan abis ga nyau ngulam ke padang ke magang. Pansut ari kandang nya tadi. Udah nya iya lalu nginjau kapak sebilah enggau changkul siti ari orang jaga chapi. Iya lalu berengkah ngaga parit ari sungai nya lalu nuju ngagai genap iti kandang chapi iya ke dia tadi. Udah tembu parit nya digaga iya, iya lalu ngambi kapak kena iya nebang kayu ke bebesai nebing sungai dikena iya ngaga tampun kena iya nekat ai awak ke segang. Kayu mayuh bendar ditebang iya lalu iya berengkah ngaga tampun, ngaga tekat. Ai sungai perlu berengkah ga segang ngampuh ke nanga parit. Ai nyepan deras bendar ga rarat nengah arung parit lalu nempuh semua utai kamah dalam nyin lalu neruju semua utai nya tadi lalu mai sida nya rarat ngagai batang sungai ari ili kandang nya tadi. Nama deh tak silik semua tai chapi utai ke kamah nya tadi deh terujuk ai. Kandang chapi nya pan lalu beresi. Udah beresi magang semua endur nya uhh baru tadi iya perlu ngerumpang tekat ai nya tadi. Ai lalu rarat baru nengah arus iya ke ngelama tu nih. Enda lama deh nya, satu atung enggau anak iya dua iku pan datai ga ba kandang nya. Lebuh sida tiga menyanak tepeda ke endur nya udah beresi endar, sida tiga lalu sama temati kutu. Enda pejaku kediri agi. Udah nya baru Menteri Adi bejaku madahka pengawa diri udah tembu, nya alai iya lalu minta upah ngagai satu atung nitihka semaya sida iya dulu agi ari nya. Nganti penyampau chapi satu atung iya ke besai enggau mit begulai ku jerita bisi 3000 iku. Iya nyau ngesal bendar lebuh iya tepedaka Menteri Adi udah teberesika kandang chapi iya dalam kandang sehari. Lalu iya tusah ati berunding kediri ngeluarka upah nya bangat ngemayuh nya nitihka pinta Menteri Adi. Dia iya lalu berunding ngiga jalai Bekeni ku iya nyeliahka semua utai nya tadi, ti nya enda ngamatka semaya iya meh. Iya lalu bejaku, ku iya, Orang bujang, ti beketu pengawa nuan enggai aku meri nuan upah. Laban nya ukai nuan empu ke ngereja pengawa meresi kandang chapi. Ai sungai ke ngereja nya dasuh nuan. Nya alai, nuan enda patut nuan nerima upah. Tang, ai sungai nya baru patut diberi upah laban nya orang ke nuchi kandang tu ditu, pia ku iya. Ninga nya tadi Menteri Adi lalu nyaut, Iya. Ukai baka nya iya satu atung. Adai pan sungai tu nyadi kuli. Nyadi nembiak aku. Ti enda datai ari runding enda datai ari penemu pengawa ke kereja jari aku. Iya enda tau meresi kandang chapi ditu. Lapa dik ngelama tu. Nadai kala udah meresi kandang chapi tu dah kediri munyi ku nuan nya. Pia ku Menteri Adi. Aku enda ibuh ke nya, pia ku Satu Atung. Tak siku pan enggai meh aku meri nuan chapi aku nya. Laban aku enggai ngupah orang ke enda ngereja pengawa iya enggau enggau bepeluh enggau bebendar mansutka darah getah iya. Pia ku Satu Atung. Ninga jaku Satu Atung munyi nya Menteri Adi tu tadi lalu ringat bendar iya. Lalu apin bisi selepak endur iya nyaut orang tuai nya tadi. Alai anak orang tuai nya ke benama Jali bekaki pala kuta, bujang ngumbang kayu senaga lalu bejaku nyadi ku iya. Anang baka nya ga nuan apai. Semaya kitai enda tau enda dikemendarka. Lalu jaku kitai enda tau enda dipagar. Orang bujang tu patut bendar iya bulih upah nya nitihka semaya nuan enggau iya kemari. Lalu aku mega dambi seduai ke saksi pasal upah seduai nya. Nya alai aku enda ngasuh nuan nipu iya, enda masuh enda ngasuh nuan ngemulaka iya, pia ku Jali bejaku. Benung sida tiga ke betalat ke jaku nya tadi lalu datai orang siku nelai satu-atung. Eh, orang tuai, ku iya, nyadi menteri atu, menteri adi tu ti ngaga pengawa nya ukai tu guna ke upah ke diberi nuan nya iya. Tang iya ngereja pengawa nya ari asuh buga tuai kelia laban iya tu nyadi ulun buga dalam kandang 12 taun. Lalu iya ngereja pengawa iya ke berat, ke tusah tau pulai ke pemedis iya. Pia ku orang nya betelai bejaku enggau satu-atung. Aa udah nya tadi udah satu-atung ninga berita ke tusai orang nya tadi iya kena dikelala nya. Iya lalu malik ngagai menteri adi lalu bejaku ku iya. Tak sepiak lamar buk pan. Bulu chapi iya enda ba ku meri ke nuan. Kapa enda ku ka meri nuan. Sebagi ari sepuluh bagi munyi ke dipinta nuan nya. Laban berita ke baru udah didinga aku nemu deh. Nuan ke ngereja pengawa tu ari asuh orang bukai. Lalu orang nya patut ngupah nuan ukai aku. Aku nadai ngasuh nuan ngereja pengawa tu. Pia ku Satu Atung. Udah nya Satu Atung lalu malik ngagai anak iya ke benama Jali bekaki pala kuta ke berani nempelah jaku nya tadi. Anak iya siku tu sigi selalu berani ngering ke utai luluk lurus lalu berani ngering ka orang nya taja enda dikelala iya mua mata. Iya lalu ngering ke orang iya ke ngena au lalu enda ibuh ke nya ngelaban apai indai iya empu. Meda apai iya ringat ngelaban iya, iya perlu bejaku nyaut apai iya. Nyadi ku ku Jali, beri orang bujang tu upah iya apai. Iya nandu jaku nya empat lima kali. Apai agi degil dah sigi majak enggai meri. Tang bejali tu tadi sigi bekeras. Madah ke utai nya udah disemaya ke udah chukup jaku. Nya alai apai iya enda patut ningkah jaku ke udah disemaya ke sida iya kemari. Iya empu disaksi ninga utai nya. Au nya alai ninga nya tadi apai iya satu atung tuai orang di menua nya pan ringat bendar ngagai anak iya. Apai iya lalu muru anak iya pansut ari menua nya lalu madah kediri enda beranak ke iya agi. Iya besemaya munuh anak iya nya ti iya betemu pulai ngagai menua nya kedudi hari ila. Nya alai iya lalu muru anak iya pansut ari menua nya kemaya nya lalu enda magika iya reta mesai bulu mata. Ya. Nya alai bala mayuh dah. Tu meh naka kitai begulai ditu enda kitai udah ninga ka pengerangka Satu Atuang tu tadi. Tudah Menteri Adi ke ngereja pengawa nya ku iya ukai ari peneka ati Menteri Adi empu tang ari asuh Raja Petara. Nya alai Raja Petara meh patut ngupah Menteri Adi pia ku iya. Bisi enggau orang penemu baka tu kelia nih. Nya alai engka nya mega depur-depur iya ke kitai kemaya hari tu. Enda pia ku kita. Au. Angka tu dulu au kitai betalat ka cherita Menteri Adi Mali Tebuka pantang Belulang Mali Telenga tu nganti kitai ke ninga ke iya iya ka nangkan ka tu ba tusun ti ke sepuluh udah tu. Ok. Nya aja. Cherita tu ari aku ke sekali tu. Mupuk dulu aku. Bye bye.